Muito, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo povo de Cabo Verde. N sta triste pamodi N partisipa na fin di live di Alvarenga sobri asuntu di Amadeu. N kaba ta xinti komovidu dispôs di kuzê ki N ba papia, spiritu toka-m fundu. Nton N ta pidi pa kada un di nhos, nu ten ki ben riorganiza kaza. Imigrantis kabuverdianu, nos nu ka sabe papel di un imigranti. Kel grevi ki sa ta ben ten, nhos obi, kel grevi ki sa ta ben ten dia 26 na Brockton é un grevi pa liberdadi di imigranti. É un vós di spiritu di fidjus ki sai di Kabu Verdi. Só pa N da nhos un konhisimentu, kel AVCV, ki é Asosiason Vós di Imigrantis Kabuverdianu, toma es inisiativa pa pode konke ser un veíkulu pa nu bai nos tudu na el, pa nu pode ten vós i puder. Imigranti, nos nu ka sabe valor ki nu ten. Imigranti ten valor na menti di nos imigranti. Nos valor é un valor, mó ki N ta fla-u, é un valor non kualifikadu. Imigranti ten un valor di txeru di maleta, kel-li ki imigranti ta pensa. Imigranti ten valor di tene un sapatilha novu, di tene un kalsa novu, di manda un karu pa Kabu Verdi, di faze un kaza ô un kuartu na Kabu Verdi. É kel-li ki imigranti ten na kabésa. Ma imigranti, abo i ka kel-la. Imigranti é ka ropa. Imigranti é ka paródia. Imigranti é ka ba Kabu Verdi anda ku monti pikenas. Imigranti é ka ba faze un kaza na Kabu Verdi pa bu xinti pa bu sta satisfeitu. Imigranti é ka kel-la. Deus ka da-u kel tudu forsa, tudu glória pa bu reduzi a un karu, a un sapatu, a un kalsa, a perfumu, a kaza. Deus ka, ka, Deus ka tra-nu di Kabu Verdi pa nu vive na mizéria. Deus tra-nu di Kabu Verdi komu salvason di nos família. Si abo é salvason di bu família, bu ten un puder, bo ki é rei di família. Kada un imigranti é un bandera di Kabu Verdi, é un enbaixador di Kabu Verdi. Na undi ki bu sta, bu ta reprezenta é Kabu Verdi, bu família. Bu ka nase na Xina, nen na Japon, nen na Fransa, nen na ninhun otu lugar. Bu mai é ka branka, ka ten sangi di branku, ka ten ke. Anos é kabuverdianu. Ora ki N ta fla nos é kabuverdianu, nos é un di kes ki foi skolhidu dentru di tudu kabuverdianu pa Deus pô-nu fóra di Kabu Verdi pa Téra Prometida. Kada un di nos é un téra prometida dentru di nos ki nu ten. I óra ki nu ta txiga, imigranti, i óra ki nu ta txiga diáspora, nu ta ben sô ku Kabu Verdi na kurason. Às vezes bu ta ben ku un kalsa, ku un trus, ku un kamizola, ku un bolsa, ku dôs kuza déntu del. Bu ta ben vaziu. Otu ben perdidu, kazu di mi. Ha? Kazu di mi. Mi ben, N ben Merka ku un kalsa, un kamiza, ku un bolsa prindadu, ku dôs shorti la di déntu. Kel-li, sin ki N ben Merka. N ten stória di N konta óra ki N ta rifleti atualmenti. N ta fla si, ah, nha jenti, ma Kabu Verdi ka sai di mi. Kantu N txiga Kabu Verdi, kantu N txiga diáspora, nhos obi li, N sa ta ben rivela nhos profesia. Imigranti sai di Kabu Verdi pa inkontra kel real Kabu Verdi dentru del. Imigranti ta sta na Merka ô na Europa ta pensa na Kabu Verdi. Imigranti ka ta, ka ta, imigranti ka ta projeta para alén di Kabu Verdi. E ka ta konsigi pensa na ninhun otu país. Ninhun imigranti ka ta faze kaza na Jamaika. Ninhun imigranti ka ta manda karu pa Brazil. Ninhun imigranti ka ta faze investimentu fora di Kabu Verdi, fora di undi ki e ta sta, si e ka na Kabu Verdi ki e ta pensa. Ma imigranti ka sabe kela. Imigranti é un vítima, anos é un skravu, anos é tristi. Kabu Verdi ta dipende di nos, mas anos go nu fika nos ta dipende go di sistema di Kabu Verdi. Kabu Verdi ta dipende di nos, nos go nu bira skravu des. É ka di povu, é ka di família, é di sistema, é kel un grupinhu, é kel un alfândega. Nha jenti, kuzê ki é alfândega? Kuzê ki é alfândega? Alfândega é mi, alfândega é bo. Bankus di Kabu Verdi é mi, bankus di Kabu Verdi é bo. Si tudu imigranti labanta tudu rikeza ki ten di Kabu Verdi, Kabu Verdi ta ta ba fundu. Ma imigranti ka sabe. Imigranti sta dizorganizadu. Imigranti sta frustradu, traumatizadu. Imigranti sta ta perde vontadi di ba Kabu Verdi. Imigranti ta pensa so na se familia. Kela ki ka ta dexa-nu abandona Kabu Verdi. Nu ten responsabilidadi ku familia. No nu ka ten responsabilidadi ku guvernu. Nu ka ten responsabilidadi ku Stadu di Kabu Verdi. Nu ka ten responsabilidadi ku pulitikus di Kabu Verdi. Nu ka ten responsabilidadi ku diputadus di Kabu Verdi. Anu nu ten responsabilidadi ku nos. Kenha ki tra-nu di Kabu Verdi? É nos familia. Ma imigranti ka sabe. Imigranti ta poi dinheru, ta poi dinheru, ta poi dinheru, ta tomadu dinheru, ta tomadu dinheru, ta tomadu dinheru, ta sploradu. Imigranti ka ten vós, imigranti ka ten puder, imigranti ka bali, imigranti ta konsideradu di idiota, di buru. Nu ta konsideradu pa kel un grupinhu di un algen ki ka ten nun utilidadi si e ka poi dinheru na Kabu Verdi. Imigranti ka sabe ken ki é imigranti. Imigranti ka sabe puder di imigranti. Xa N xinta go N xobra nhos go imigranti. Nhos sta priparadu pa N xobra nhos? Ah? Xa N xinta N xobra nhos un kuza li. Di kada un fidju di imigranti ki sta li na stranjeru, un rabenta di un imigranti, nhos sabe kuzê? É un roubu silensiozu di kel país ki kel mininu nase. Nha fidju ki nase na Mérka é diferenti ku nha fidju ki nase na Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Fidjus di kabuverdianu ki sta na stranjeru é un puténsia di kel país ki el nase. E ten tudu kondisons de ser un prizidenti, de ser un diputadu, de ser un guvernador, purki e ta papia lingua, e ta skrebe, e ta studa, e ten oportunidadi, e ten un novu vizon du mundu. E ka ta pensa ma mininu dentu di Kabu Verdi. E ka ta pensa ma nos nu ben. Dja sta na óra di nu labanta. Di kada vez ki nu labanta, ki nu sakedu pa nu inpudera nos imigranti, nos fidju ta konekta más ku Kabu Verdi. Di kada vez ki es ta splora-nu, es sa ta korta nos fidju ku Kabu Verdi. Imigrantis, mudjeris di Kabu Verdi. Oji N staba nun grupu ta papia ki é di Asosiason e Voz Emigrantis di Kabu Verdi, ki é un asosiason ki N ta ta da-l tudu kredibilidadi. N skrebe un kuza ki Deus pô-m skrebe. Puder di emigrantis sta na, di imigrason sta na mudjer. Pamodi nu tene txeu mães solteira ku 4, 5, 6 fidju. Às vezes nem pai ka sta li. Às vezes pai sta la Kabu Verdi ou pai sta la otu lugar ku otu, na otu mundu. Ma nos mudjer, é el ki ta kuida di kaza, é el ki ta kuida di mininu. Imigranti, mudjer imigranti é pilar di Kabu Verdi, é pilar di kel bandera, é pilar di kel enbaixada. Mudjeris di Kabu Verdi, Nhos ki traze gastronomia di Kabu Verdi. Te ta faladu di katxupa, kenha ki ta kuzinha katxupa? É omi ou mudjer? É mudjer. Ó ki ta faladu di batuku, kenha ki ta da batuku? É nos mudjer. Ó ki ta faladu di, di kriolu, kenha ki ta ensina mininu kriolu na stranjeru? É nos mudjeres, normalmenti. Nu ten ki inpudera nos mudjer, nu ten ki rispeta nos mudjer, purki mudjeris di Kabu Verdi ki sta na diáspora é ka o memu kel ki sta na Kabu Verdi. Pamodi óra ki txiga li, kel mudjer ki é un imigranti, el é un imigranti. Tudu imigranti ten o memu direitu i el ta sta na país, lei ta difende tudu igual, ka ten. Mudjer ka ten ómi. Tudu é igual. I até mudjer ten más proteson di ki ómi. Li é ka ta sotadu. Li é ka ta podu atoa pa bazadu mininu pa el abandonadu. Li é ka ta é, é, li, li ómi ka ta txiga moku pa faze kuzê ki el krê dentu di kaza, nau. I mudjeris di Kabu Verdi, ki é pilar di família di Kabu Verdi na diáspora, é ka só na Kabu Verdi nau, na diáspora, mudjeris di Kabu Verdi, óra ki es ba Kabu Verdi, es ta pode oia diferénsa entri es i kes ki sta na Kabu Verdi. Ka diferénsa di nasionalidadi, é ka diferénsa di sidadania, di ser sidadon kabuverdianu, nau, é un diferénsa di puder. I óra ki un mudjer ta ba Kabu Verdi, Kuzê ki kel mudjer ta bai? Tudu ses amiga di Kabu Verdi ta ba ta rispeta-l, ta ba djobe-l, ta fala ku el, ta obi-l, pamodi es ta odja lus nel. Es ta odja un mudjer ki ka tinha nen kuartu, nen nada, ki tinha 4, 5, 6 fidju, ki ómi ta bandonaba el, ki ómi ta maltrataba el, ki sufri ti família kóntra el. Óra ki el ta ba Kabu Verdi, mudjer Mudjer so ben stranjeru manda buska ses fidju. Mudjer so ben stranjeru manda faze kaza na Kabu Verdi. Mudjer so ben stranjeru ta poi rikeza na Kabu Verdi. Mudjer di Kabu Verdi é un mudjer di, é un, é, mudjer di Kabu Verdi é super homi di Kabu Verdi. Ano nu ka ten rainha nau, nu ten rei ki é un rei feminina. Mudjer ten mas kabesa di ki nos homi. Pur isu ki N ta fla, imigranti, nos nu ka sabi nos puder. Nos nu ka sabe kuzê ki nu tene na mon. Sima es ta fla, bu ta panha un pregu na mau tábua. É sin ki nu sta. Modi ki nos imigranti nu ta vive un tormentu ku Kabu Verdi? Si anos nu ben di Kabu Verdi pa nen midjora situason di, di nos família, agora agora nu ta ben stranjeru, nu ta ben ta sunha pa nu sta ben stranjeru, pa nu ben ten tudu pa nu, pa nu leba pa Kabu Verdi. Óki txiga na stranjeru, bu ta vira pa Kabu Verdi, agora go bu ta disunha dja ta torna un pizadelu. Nton, signifika ki emigranti sta mal diresionadu. Duranti un seklu, N ta fla un seklu, ma é más, un seklu di imigrason, imigrantis di Kabu Verdi ben ta piora kada vez más. Imigranti fika txeru maleta. Mi na tenpu nha pai ka tinha txeru maleta. Na tenpu di nha pai, xa N fala nhos un kuza di imigranti. Es manifestason na tenpu di nha pai ka podia izistiba. Nha pai era imigranti na Noruega. Nha pai imigra desdi mil, nha pai imigra ku 18 anu. Nhos sa ta imajina, nha pai é omi grandi, e móre go. Nha pai imigra, e ranja mudjer na mai, ki é nha mai. E parinu, nha mai parinu na mai, e ka parinu na stranjeru nau. Nha pai ta baba tudu anu ta pasa féria, era sin ki era imigranti. Imigranti ta ba ta dexa se mudjer na Kabu Verdi. Imigranti ta ba ta kazaba, ta ben kaza ku se mudjer na Kabu Verdi. Imigranti ka ta kaza ku ku stranjeru na kel tenpu. Gosi nos imigranti, nos é un diferenti ku kel imigranti di tenpu di nos pai. En vez di nu fika midjor, nu fika pior. Nu fika skravu di nos guvernantis, nu fika skravu di alfândega, nu fika tudu ignoranti pa es. Ker dizer, ti pa vota, kel tenpu ka ta votada. Nha pai kre lebaba, kuzê ki kre lebaba, e ta poba na barku, ta txiga Kabu Verdi, ta txiga ta saíba, ka tinha problema. Hã? Imigrantis di gosi é un imigrantis sen sen raís, é un imigranti sen kultura, é un imigranti ki sa ta pensa na faze dinheru, nu ta fika ta inda ta briga PICV ku MPD. Nha pai ka ta briga PICV ku MPD, na tenpu di kes tenpu la ka tinha PICV ku MPD, imigranti tudu era un era imigranti ta ta difendeba família. Imigranti ta binha kaza pobri ta bai ta ba faze kaza di se mai ku se pai ku se irmon ku se primu ta tra tudu di Kabu Verdi. Gosi li nos imigranti nos nu ba pa tras. E asosiasons ki ta izisti dentu di diaspora, kual é papel di asosiasons? Asosiasons é ka manda kuzas pa Kabu Verdi, asosiasons é ka manda kontentor, asosiasons é ka manda kadernu, asosiasons é ka manda kama, asosiasons é ka manda kontentores, asosiasons é ka manda bonberu, asosiasons é ka manda anbulansia. Asosiasons na stranjeru é pa puder é diaspora. No nu ka pode abandona nos kaza pa na ajuda Kabu Verdi, pa nos kaza sta dizarumadu. Nu tene kriansas ki ta sufri na diaspora. Nu tene mai ki sta sufri abuzu duméstiku na diaspora. Nu tene algen ku duensas di kánseris i otus prublémas déntu di diaspora. Nu tene prubléma déntu di diaspora ki imigranti ka ten ka ten ka ten apoiu, ka ten suporti. Imigranti ta sta na stranjeru, modi ki sta déntu di Kabu Verdi? Nu ka ten trabadjus sosiais déntu di nos déntu di nos déntu di nos imigrason. Nu ten asosiasons ta faze so festas, fundraisers, forti noiti pa djunta dinheru pa pa kuza pa manda pa Kabu Verdi. No nu tene prubléma déntu di diaspora. Agora N ta dexa nhos un kuza muitu inpurtanti di imigranti. Pur enkuantu nu sa konstrui Kabu Verdi, nu sa ta distrui nos fidju. Pur enkuantu nu sa pensa ma nu sa konstrui Kabu Verdi, ke konstrui? Ki ta ki sa ta toma Kabu Verdi xines, europeus, es sa toma Kabu Verdi. É un dodisi pa nu sa ta intxi kuzas na na kontentor pa nu manda pa Kabu Verdi, anos ku prublema ku fidju dentu di kaza ta bandona skola, ka ta ba universidadi, ka ta ba kuleju, ta entra na gang, ta pari sedu. Ah, ta abandona casa, marido ta abandona mulher, não tem problema, ta solta mulher. Não tem problema dentro de diáspora, não tem grandes meninos que podem baba grandes universidades, país que tem dinheiro. Não tem bolsas que tá dar caso, cima Maria está falar na porta. Tem programas de governo que tá de dinheiro para meninos para escola, bolsas de estudo, chamado grant, que tá dado, se você tá pagando, a mim tem grant. A mim tá bom, gosto de eles mandar loan. Ma kel-la N ta paga. Kuzê? Es ta manda-m, es ta da-m 10 mil dóla pa N ba skóla. Ami é ómi grandi, 49 anu. Ten fidjus déntu di, di nos komunidadi ka ten nun informason na Fransa, na Olanda, na Inglatéra, na tudu lugar. Pamodi nos imigranti nu sa ta ben pa Facebook, nu sa ta ben briga ku konpanheru, troka bóka, mostra ken ki sta más bunita, ken ki sta más boa, ken ki sta más kel-li, ken ki ten más ómi más bunitu, ken ki ten mudjer más bunitu. Nu sta un kanbada di nu meste de, nu meste linpa di kel ignoránsia ki nu ten na nos. Pur isu ki ta fladu, ami N ka ta kau di kriolu. Nhos se pamodi? Bu ta ba kau di branku. N ka ta ba la pamodi? Ora ki N bai la é só papia, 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 papia. Só kuzas di triki, triki. Pamodi? Se pamodi? Pamodi nu ka sa ta integra na sosiedadi. Imigranti nu ten prublema di integra na sosiedadi. Agora nu ta ben foka go ku guvernu la Kabu Verdi. Nu ta ben prublema go ku ben di ataki ku ba Dubai, mon fazi live. Ah, larga-s la! Ka nu manda kar, ka nu manda bidon, ka nu manda kontentor, ka nu manda gradi, ka nu manda nada. Nu manda so dinheru pa família pa kume. So kumida, nu da nos família so kumida. Família ka meste karu pa es konduzi. Família ka meste mota. Bu ta manda ta fika dentu garaju. Bu ta manda kontentor. Kuze ki kuze ku sa manda dentu kontentor? Bu sa faze un kaza di lorde dentu di Kabu Verdi pa bu mora na stranjeru, pa bu bedju, pa bu more, pa bu kaza fika la. Imigranti sa tudu dodu. Invisti na bu fidju. Si bu sa kunpra kaza na Kabu Verdi, kunpra kaza na Merka. Kunpra kaza na Merka, bu renda kaza, bu ten si si algen ta robau, si algen ka ta pagau renda. Bu ten si impostu ta robau. Bai dentu di Fransa. El bai dentru di Fransa. Ki imigranti ki ten kaza dentru di Fransa? Imigranti ka ta pensa na kunpra kaza dentru di Fransa, el ta pensa, el ta pensa mata kabesa na Fransa, ô na Holanda, ô na Europa. N sa fla, ô na Merka. Na tudu lugar. N ka sa ta foka na Fransa pamodi Fransa no. Na tudu lugar. Imigranti debe kunpra kaza. Where is my eyes is where is my heart. Nu ka pode juda Kabu Verdi si nu ka juda nos kabesa. Pur isu ki nu sta tudu dizorganizadu. Nu sta mo galinha, galinha matu na txada. Kada un ta sai pa se ladu. Ha? E es asosiason Voz di Kabu Verdi, Voz di Emigranti di Kabu Verdi, é un asosiason ki sa ta mostra un kuza diferenti. Mas es asosiason ten ki toma kel diretriz, nu ten ki vira pa diáspora. É voz é di diáspora, é ka voz di Kabu Verdi, é ka voz di kriansas di mei di kazas ki sa ronba pa ba konstrui. Pamodi ami N ka sabe manda dinheru pa nunhun algen pa ba konstrui kuzas na Kabu Verdi, nau. Mi si ami N ka sa konstrui, N sa manda algen kuza pa Kabu Verdi. Ka te, ami, N, ali, txa-m pa nhos un kuza muitu a sériu. N ta prifiri ajuda un algen na stranjeru di ki N ajuda un algen na Kabu Verdi. A non ser se di nha kurason ki N konxe un sinhora bedju, ki N konxe-l, sima N ta ajuda, N ka meste papia nhos, ki ta da-m na kabesa, N ta xinti Deus ta fla-m si, manda-l un un 100 dóla ô manda-l un 50 dóla pamodi el é koitadu, N ta manda-l pamodi N krê. Ma asosiasons di Kabu Verdi ten ki foka na diáspora. Asosiason Voz di Kabu Voz di Imigrantis di Kabu Verdi debe foka na diáspora, ka kumete o mesmu eru ku otus asosiasons. Pamodi kes asosiasons ki nu ten li na diáspora, é pur isu ki nos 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 imigrason senpri fika baxu. Nu ka ten diputadu, Ta fladu si, No, no nu ka ten nada ver ku pulítika. Ano nu ka ten nada ver. Abo es go ki sta matanu go. Abo modi ki abo bu ka ten nada ku ku algen sa ta matau, sa ta dau tiru tudu dia, sa ta robau tudu dia, sa tomau rikeza tudu dia. Ker dizer, no, no nu ka ten nada ver keli. Ano nu ka ten nada ver ku pulítika. Nu ka ten nada. Gentis, é un doidisi. Trabadju sosial ten ki ten pulítika. Na Merka, na Merka, pa ten un asosiason, bu ten ki ten lei. Si bu sta na Fransa, ô na Olanda, ô na Inglatéra, ô na undi ki sta, ten lei pa ten un asosiason. Tudu kuza é na lei, bu ta paga. Nu ten un, N ka meste papia di sibilias, no nu ta paga. Nu ta paga. Nos é ka sibilias pa nos é ka toa, no. Nu ta paga tax. Nu ten responsabilidadi. Ten lei. Si nu ka paga, nu ta sufri. Agora, nu sta ta ben pensa. Pa N fika ta tra nha dinheru pa manda pa Kabu Verdi? Mi N ta tra nha dinheru pa manda pa Kabu Verdi? Si governantis, es ki é responsável di Kabu Verdi, es ki ta gasta dinheru na kanpanha, es ki ta faze tudu es dodisi di poi povu na rua, povu ta dadu milhu skuru, kamizola, ta dadu tudu kondisons. Na kanpanha ningen ka ta riklama, tudu ta sta sabi, tudu ta sta ben stadu. Ha? Tudu algen na Kabu Verdi ta sta ben stadu na kanpanha. Ma ora ki kanpanha kaba, es ta ben pidi-nu nos. Pur isu ki N ta fla, asosiasons di Kabu Verdi ten ki para ki es dodisi di pensa na Kabu Verdi. Asosiasons di Kabu Verdi debe pensa, asosiasons di diáspora debe pensa na Kabu, na Mérka. Asosiasons na Kabu Verdi ta pensa na Kabu Verdi. Abo ki dia ki abo bu ta sta na, na Mérka go, bu asosiason ta trabadja pa Kabu Verdi. Abo e governu, abo bu ten algun, bu ten algun konpromisu, bu, bu ten, bu votadu pa kela. Agora, mi N ta trabadja dentu di jelu ku kuza, N ta prifiri, por kazu di Maria, Maria pasa difikuldadi, un asosiason podia abrasaba, fazeba un prugrama, ki kuza pa ajuda Maria tinha un kaza. Kel asin, kel ki ta da-m briu. Pamodi N ta odja un, un, un nha irmon ki sta fora di kaza, ki sta ta sufri, ô ki sta na kadia, ô na kazu di imigrason. Nu ten txeu imigranti ki sta diportadu. Asosiason ka ta trabadja na diportason di kriansa. Asosiason tudu ta kore. Agora bu ta ben fla-m ki asosiason é di Amérika, ô di Brockton, ô di Pawtucket. Nu ten ki para kes notísia. Asosiason é pa inpudera kel país, kel kumunidadi na undi es sta. Asosiason é ka pa inpudera algen la na Murim di Maio, ô la na São Filipe di Fogo, ô la na Brava Nova Sintra, ô la na Mindelo, nau. Es ten Kanbra Munisipal, es ten veriador di Kanbra di Kabu Verdi, di, di kada konselhu, es ten diputadu na parlamentu, es ten partidu, es ten guvernu, es ten prizidenti da Repúblika, i es ten Stadu, es ten tudu kuza. É ka nos ki ta ben toma responsabilidadi di guvernu, nau. É kel-li ki sta prubléma di nos imigranti. Nos imigranti nu kre faze responsabilidadi di guvernu i guvernu ta da-nu ku pau. Inda nu ta insisti. Inda nu ta preokupa ku problema di mininu. Mininu ka tene kumida na kaza, mai ba briga ku guvernu, ba briga ku presidenti di kâmara, ku inpidi imigranti pamodi imigranti é dodu, nau. Eli, xa-m konta nhos un stória li pa nhos obi. N ka sta kóntra ningen li nau, ma N sa ta fala na un sentidu pa nu muda. Imigranti, si kre asosiason, nu ten ki muda menti. Change. Open mind. Nu odja un kuza li. N faze uns vídiu antis, N konsigi 2 mil dóla na un semana pa 2 semana. N kria un grupu na Kabu Verdi pa manda kel 2 mil dóla. Manda 2 mil dóla pa Kabu Verdi. Éra pa djudaba Naná. Dadu Naná X, kunpradu tudu kuza dentu kaza, fika más 300 i tal kontu ki é pa otu prugrama pa da Naná poku poku. Má dispôs ben parse otu algen ku prubléma, nton pa dinheru ka fika konjeladu, pa ajuda otu algen. Ben un mudjer Ben un mudjer, nhos obi, imigranti, el imigranti. Roube é ka so alfândega nau. Sta koitadu ta roba-nu na Kabu Verdi ki é ka koitadu. Nhos obi li. Kuzê ki ta kontese? Kuzê ki ta kontese? Nu ma nu da kel mudjer, kel mudjer ba toma restu di dinheru ki fika, po dadu txeu pa txeu kuza, el ba toma 50 i tal kontu. 50 i tal, ma dja el tinha otu dinheru ki gaúxu daba el pa leba se fidju ku prubléma na vista pa ba trata la Senegal. Kuzê ki es ben fla? Mudjer sa ta sustentaba se ómi ki staba na kadia na Praia, ki sta na São Martinho. Ami go N ta djobe dinheru pa N da algen ki sta na São Martinho? Ago mi N sa ta djobe dinheru na stranjeru, N ta da mudjer pa ba sustenta se ómi ki el tene dentu di kadia? I un kuza, gentis, bu kre nhos obi un kuza, kuzê ki imigranti debe para li pa pensa? Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Kada un di nos ki ten asosiason ô ki sta na asosiason, nu ajuda nos família. Asosiasons é pa ajuda diáspora. Diáspora ka, ami N ka sta poi dinheru pa N ajuda na Kabu Verdi. Mi, ami, na nha pontu di vista, N ta poi dinheru pa N ajuda, pur izénplu, un, un, un jóven ki ka pode ba un universidadi. Kel asin, N ta poi dinheru pa bai. Ô un jóven ki sta meste un tratamentu pa kánser li na Mérka, ô na Fransa, ô na Inglatéra, ô na Purtugal. Kel asin. Ô pa un imigranti ki perde, ki kaza toka lumi, ki ka tene kondisons. Kel asin. Prublémas di diáspora. Imigranti sa ta faze papel di guvernu na Kabu Verdi. Bu ta manda bonberu, Kanbra Munisipal ten ki ten bonberu. Non di dinheru ki es ta faze festival kel. Es ka ta faze festival. Abo dinheru di un festival ta kunpra un bonberu. Anos é un, no nu sa ta ser doidu. Imigrantis inda ka disperta. Pamodi, xa mostra nhos un kuza ki N skrebe tanbe na kel kuza di testu. I N poi sin, Imigranti. debe pensa na diáspora, logu e ta pensa, imigranti debe pensa na nos na diáspora, logu óra ki nu ta pensa na nos na diáspora, nu sta pensa na nos família, pa nos família sta dentu di nos. Ma óra ki anos nu ka pensa na diáspora, ki nu ka pensa na nos, nu pensa na algen ki sta la Kabu Verdi, otu ki nen bu ka konxe, bu ka ta pensa na diáspora. Bu ta fika ta briga ku algen na diáspora. Bu ten asosiasons ku asosiasons ta briga kal es ta manda midjor kuza pa Kabu Verdi, kal es ta manda kontentor, kal es ta manda ke. É un konpitison di dodis. Agora go, ki produtividadi go ke ten go pa diáspora? Ki produtividadi? Nu ta mata kabesa pa na poi trabadju ki governantis debe fazeba. Kambras munisipais é responsável di ses kriansas, di jardin, di tudu kuza. Ami N ka fla pa nu ka djuda nos família. Nhos sa ta ntende kuzê ki N sa ta fla nhos? Ami N ka fla pa ka ajuda família. Pamodi un asosiason ka ta kria un banku, un banku não, un, un grupu ki kel dinheru ta fika la pa, pa investimentu. Pamodi imigranti ka ta pensa na kria un skola, skola é ka faze skola não, luga un spasu pa inxina kultura di Kabu Verdi, pa da formason di artizanatu, pa da formason di batuku, pa da formason di funaná, pa da formason di, di gastronomia. Pamodi imigranti ka ta trabadja na diáspora pa nu, pa nu konstrui kel Kabu Verdi na diáspora. Pamodi? Hã? Nhos obi li. El odja el, Vini Semedo fla Alex, abo é kontra bu país. Kontra Cabo Verde é governantes ki tenenu na alfândega ku problema. El é ka sa ta preokupa ku nos. El, nhos obi li, kel gaju li, kel gaju li ka sa preokupa ku nos imigranti nau. El é kre para mon pa nu pol. Imigranti, nhos obi li, muito importanti, kes algen ki sta na Kabu Verdi, ki sta ta vivi vida boa, es, é ses dizeju é pa imigranti kontinua ta manda pa es fika na vida boa. Pamodi ora ki imigranti ka manda, ses vida boa ta kortadu, kel dinheru ta bai pa kel otu. Nhos sta ta odja? Abo ten txeu algen ki sta ta ganha dinheru dentru di Kabu Verdi sen trabadja. Ki ta, e, e, imajina. E Vinícius ta fla, Gentis, N kre pa nhos responde-m li na live. Spera li. N kre pa nhos responde-m li na live, xa N atende es, es chamada li. Nhos ba ta konpartilha, gentis, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, favor, pamodi é muitu inpurtanti. Nhos ba ta konpartilha, gentis, nhos konpartilha live, purki nhos, nhos ka sa paga-m, ningen ka sa da-m nada. N sa faze live pur amor. E algen na Kabu Verdi, N ta splika nhos kel kuza li. Kuzê ki sta kontise ku kes kapanga na Kabu Verdi? N sta ta ben papia ku nhos kuza fundu pa nhos intende. E nhos sabe ki si si nu fitxa, para li jenti, nhos sabe ki si nu fitxa porta, kapangas ka ta ka ta kume kel dinheru ki es ta kume sima es ta kume? Xa ben papia ku nhos li pa nhos intende. Kuza muitu inpurtanti. E é muito triste e lamentável es situason di nos diáspora. Diáspora kabuverdianu é úniku soluson di Kabu Verdi, ma bo bu ka sabe. Algen na Kabu Verdi, el é ka ten soluson. Un algen na Kabu Verdi sta prezu, el ta se trabadju, el ta ben kaza, el ka ten nada más de faze. Tu é tilivizon, nuvela, kai tu é notísia di governantis di Kabu Verdi. Notísias é ka notísias, é propagandas di pulítikus. Kel é ka notísia. Notísia é kel ku ta prende, kel ku ta informa. Ki notísia ki ta izisti? Ka ten notísia. Nhos obi li. É muitu inpurtanti. É muitu inpurtanti, jenti. Nhos spera di un mumentu so pa nhos pode kuza li. Spera di gentis. E al, ke, N sen fala nhos kel di kel ki N fla nhos di kuza. É muitu inpurtanti nhos sabe kel asuntu li, purki nhos pa N poi na un mensajen li. E grupos de para reunion, ok. Nhos spera N paga kel-li pa gentis ka ben. E spera li. E spera li, nhos spera un momentu li, un kuza. Gentis, nhos obi li. E kapangas na Kabu Verdi, nhos spera N abri janela pamodi sor dja labra. Nhos spera. Tanben vumita gosi li. Tanben tra kel ki ka ta kel ki ka sa ta tradu na imigranti. Imigranti i i i no no ah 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 Vivi Semedo, N ka tene tempu pa bo. N ka tene tempu. Eli, imigranti mesti idukason. Imigranti nu mesti prende, nu mesti ativa nos kabesa. Imigranti é ka fábrika di faze dinheru. I ki dinheru ki imigranti ta faze? Bu ta trabadja na fábrika, bu ta trabadja na ristoranti, bu ta trabadja na loja. Imigranti ki é advogadu bu é poku, bu ka ta sabe nen na undi es ta mora. Imigranti ki tene 2 milhon di dóla na banku tanbe bu ka sa ta sabe na undi es sta. Imigranti ki é dotor é kuazi bu ka ta odja-l. Imigranti é kel ki ta faze es trabadjus, kes trabadju ki ta, ki ta, ki nu ta da na diáspora. Por exemplo, ami N for, N ta trabadja na kau di kumida, kel otu ta trabadja na kau di fábrika di pakota kuza, kel otu ta trabadja na korta relva, kel otu ta trabadja na linpeza, kel otu ta trabadja na ospital pa ajuda, kel otu. Imigranti no nos trabadju é un nível baxu. Imigranti ten ki ntende kel-li. Kes algen ki tene dinheru kabuverdianu, ninhun ka sta poi dinheru na Kabu Verdi. É só nos ki é más ki, ki ta ganha más poku ki sa ta faze investimentu na Kabu Verdi. Anos pamodi un imigranti ta invisti sen sen e konsulta merkadu, sen e konsulta, ka ten konsultadoria di investimentu. Imigranti sa poi dinheru na Kabu Verdi, nen e ka sabe kuzê ki é konta di imigranti. Kuzê ki é konta di imigranti? Nhos ka sabe. Nhos ka sabe kuzê ki é konta di imigranti. Konta di imigranti é ka konta di imigranti. Nhos sabe kel-li? Konta di imigranti é ka konta di imigranti, é konta di guvernu di Kabu Verdi, di sistema di Kabu Verdi, é ka di imigranti. Kanta N splika nhos otu vídiu sobri kel asuntu li. Kuzê ki ta kontise? Óra ki nu ka manda karu, nu ka manda kuza pa entra pa alfândega, kes mamadores ta kumesa kortadu. Kes txeu algen ki ta vive sen trabadju, ha? Kes txeu algen ki ta vive a kusta, ki é parazita, pamodi guvernu ka ta produzi. Ten algen ki ta pagadu sen trabadja na Kabu Verdi, pamodi ta difende sistema, el ta sta na Facebook, kel-la ki é se trabadju, pa dizinforma algen. I anos nu ta paga-l. Nos ki sa ta paga nos nos dinheru ki é pa família ta bai pa Kabu Verdi. Agora xa mostra nhos imigranti kuzê ki kuzê ki kontesi ku nos. Es grevi ten ki izisti ki sa ta organizadu na Purtugal i na Fransa pa kel asosiason i voz di imigrantis di Kabu Verdi. Kel asosiason ta fla ki es es ka ta entra na asuntu di pulítika pamodi é ses statutu. Ses statutu. Ami, prublema di Kabu Verdi ka sta na povu. Prublema di Kabu Verdi sta na pulitiku. Kabu Verdi é ka pobri. Si nu kre konpu Kabu Verdi, nu ten ki konpu diaspora. Nu ten ki ten un partidu di diaspora. Nu ten ki ten nos diputadu ki nos ki ta eleji. Nu ten ki ten algen ki é di diaspora pa ba luta pa nos. Abo, ki dia ki ta kriadu? Ta kriadu i Ministériu di Kumunidadi é guvernu ki ta kria. Ago, kuze ki Ministériu di Kumunidadi ten a ver ku guvernu? Ministério di Comunidade di Imigrante. Agora ele está na Cabo Verde, ele é ministro. Imigrante, não, não sei, não sou todo doido. A nossa está criado coisa, a nos nome para matando. Está criado também conta de imigrante. Conta de imigrante, cozinha que conta de imigrante faz imigrante. Eu sou a mudança de imigrante. Kuzê ki konta di imigranti traze imigranti? Imigranti ka sabe nada di konta, manda dinheru, manda dinheru, manda dinheru, óki bai nen juru e ka ta atxa. Ha? Gentis, nu tene prubléma dentu di imigrason gravi pa rizolve. Modi ki na Mérka 4964 algen ki ta vota? Agó nhos ta ben papian di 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 kuzê? Kuzê? Nu ka pode, obi li. Bu ka pode poi un karu anda sen bu poi gazulina, a non ser se é a vela o ilétriku. Ma bu ten ki pol ilétriku pa el karega, ten ki ba karega gazulina na sentral pa inerjia ben pa el karega, ka? Bu ka pode poi un karu anda sen mutor, a non ser su pol na nbalajen pa el nbala nton. Nton kuzê ki ta kontese? Imigrantis sta mal diresionadu. Imigranti tene diretrizis disfokadu. Imigranti ka sa ta, ka, imigranti ka sabe puder di imigranti. Imigranti sabe ba pasa féria, pasa sabi, ben fla Kabu Verdi é sabi. Kel-li ki é imigranti. Ha? Pamodi bu ta bai ku dinheru? Bai sen dinheru. Bai sen dinheru bu, bu ka ta ben sta. Imigranti, nhos, nhos ta papia Kabu Verdi tudu kuza, ka? Nhos ba, nhos ba Kabu Verdi sen dinheru. Kel algen na Kabu Verdi ki ta dodau propi, pamodi es ta odjau es ta moredu. Imajina si Alex ba Kabu Verdi, ba mai sen dinheru na bika. Nhos imajina bo, bu ba Somada ou Tarrafal ou di undi abo é Son Vicente ou Fogo ou undi ku bai, bu ba pasa féria na Kabu Verdi sen dinheru. Bu ta konsigi pasa féria? Hã? Bu ta konsigi pasa féria? Imigranti. Imigranti ka ta reduzi sô a pasa féria. Imigranti ka ta reduzi so a faze un kaza ô un prédiu, bu ta dexa-l la fitxadu. Ô manda un karu, bu ta konduzi-l di três en três anu ô dôs en dôs anu. Imigranti é doidu. É ka ta faze sentidu. Bu ta manda, bu ta manda. Abo bu ta vive mariadu na stranjeru ku difikuldadi, en vez di bu aumenta, ka difikuldadi, ken ki ka ten difikuldadi, en vez di bu sta gasta, pur izemplu, 10, 5 mil kontu na Kabu Verdi, kel 5 mil kontu ô 50 mil kontu, kunpra un kaza. Kaza é 200 mil kontu, ta da entrada ku, ku 20 mil, 30 mil kontu, bu ta, bu ta, bu ta ten un prédiu, terseru andar, ô kes kaza, terseru andar di moradia, terseru pizu, bu ta renda, bu ta ganha bu dinheru na undi bu sta. Bu ten suguru, ningen ka ta mexeu na bu kaza, bu kaza é pa bu fidju. Abo si bu tene fidju na stranjeru, bu sa fai kaza na Kabu Verdi? Eransa di bo é la Kabu Verdi, bu fidju ki nase na stranjeru? Não, é um gente, imigrante, imigrante. Ami N sta li pa N abri nos odju. N ka sta li pa brinkadera, não. Abo, ami N ten fidju. Ami nha sonhu é di li na Merka. N ten txon na Kabu Verdi, nhas gentis ten monti txon. Ami li na Merka, nhos obi li, é interesanti. Ami li na Merka N ka ta ranja kaza pa nha fidju erda, go N ta ranja kaza go la na la na i i la na Kabu Verdi pa nha fidju ba erda kaza di meu la na Kabu Verdi. El go el ta mora na stranjeru. N ka ta kunpra un bon karu pa N uza li na stranjeru, N ta kunpra un pilon di karu pa N poi na Kabu Verdi pa N fika ku un karu li baratu so pa ta leba-m trabadju. Gentis, el é imigranti, dja sta bon di nosentesa. Agora, N kre ben papia spesifikamenti na es manifestason. Manifestason é ka manifestason, é un luta di liberdadi di imigranti. Imigranti, au longus dus anus, imigranti ben ta sufri. Pamodi imigranti é un fábrika, ô un, pior di ki mákina, imigranti é un skravu di bu irmon. Abo é skravu di bu país, di bu país nau, di bu guvernanti. Abo é skravu di sistema di Kabu Verdi. Abo é ka skravu di omi branku mas, abo é skravu di pretu. Pior di ki skravu di branku. Skravu di branku ka sabia si es era skravu. Skravu di pretu, di omi ki otu ka tinha nen kuartu banhu di, di uzaba, otu ta moraba na un kuartu, otu ka tinha sapatu pa ba skola, otu ka tinha bolsa di muxila pa ba skola, kel ka tinha kadernu, ka tinha kaneta. Es es studa, es es tornau na skravu des. Bu da-s tudu kondisons ki es ten, bu da-s tudu apoiu, nhos sunha djuntu, nhos djuga bola djuntu, nhos djuga karambola djuntu, nhos kume na kaza kunpanheru djuntu. Dispôs di ke ka studa, e ben tornau skravu del. I pior, skravu é skravu, é un produtu ki pode ser bendedu. Abo go nen bendedu bu ka ten presu, bu ka bali pa nada. Imigranti ka ta bendedu, imigranti ka ten un valor. Skravu inda tinha valor. Imigranti ta tomadu di sel. Imigranti ka ta bendedu, imigranti ta tomadu. É pior di ki skravu. Omi negru, omi kabuverdianu, kel sistema ki sta dentu di Kabu Verdi é prigozu pa imigranti. Kenha ki ta manda na kumesu na Kabu Verdi é xinês. Imigranti, nhos odja li kuze ki kuze ki nos imigranti nu fazedu li. I, i xinês faze asenbleia, faze palásiu di guvernu, faze kanpu jogu na Kabu Verdi. Kel três kuza, kel três obra li ki xinês faze. Xinês ka faze más nada di obra. Kel três obra li, kel státua di Amílcar Cabral tanbê ki es ba faze li di baxu, ma kel-la ka ten nada a ver. Kuzê ki kontise? Xinês ijiji guvernu di Kabu Verdi pa alfândega di Kabu Verdi ser abertu pa es. Statutu pa xinês. É ka guvernu ki pidi, nau. É xinês ki obriga Kabu Verdi pamodi dja es daba dinheru, ka? Dja es da, dja es da, dja es invisti. Es ta pidi ses dinheru di volta, es fla si, no, si nhos ka abri-nu pa nu mete nos produtu la, ka ten dinheru, ka ten nada. I kes dívida ki nhos tene ku nos, nhos ten ki paga-nu el tudu. Ki dia ki imigranti fla Kabu Verdi tene dívida ku nos? Ki dia? Ka ten un imigranti ki ta papia kel-la. Pamodi ka ta faze sentidu. Anos nunka nu inpista Kabu Verdi dinheru, nos nu da Kabu Verdi dinheru. Ti na banku. Abo bu dinheru ku ten na Kabu Verdi, e bu da Kabu Verdi dinheru pamodi banku sa faze dinheru riba del mas di ki bo. Abo karga ku ta manda pa Kabu Verdi pa bendi kes impostu, kes tudu kuza. Imigranti ki ta movimenta dinheru na Kabu Verdi. Agora nu odja di go, xinês, xinês é un rasa inteligenti. Anos é ka inteligenti, imigranti. Anos nu ka prende. Xinês toma alfândega, es poi, primeru baba uns 15 xinês. Nhos odja, gosi nu tene más di 2.000 xinês dentu di Kabu Verdi ku ses nugósiu. Bu sabe modi ki nugósiu ta bai di Xina pa Kabu Verdi? Xa-m poi nhos un, sô pa nhos sklarese, pa nhos prende un kuza. Xinês ka ta ben ku barku la di Xina pa Kabu Verdi, nau. Nhos ka sabe modi ki kumérsiu ta funsiona. Xinês kria dôs bazi, ki é dôs armazén di kes más grandi di Xina pa, ka pa Kabu Verdi nau, pa kósta osidental afrikana y tanben pa kósta osidental afrikana y Áfrika en jeral. Kuzê ki el faze? El faze un la ki ta sta la na parti di Kanárias, el faze kel otu ki ta sta li na Senegal. Pur isu ki xinês sa ta dumina. Kuzê ki xinês ta faze? Ses barku ta ben diretamenti kes armazén. Barku di ta sai di Kabu Verdi ta buska produtu la na ses armazén ki es tene pertu, na Senegal ô la na kel di Kanárias. Óra ki produtu ta ben, É ki produtu ki ta Kabu Verdi? Produtu di mau kualidadi, zeru, tóksiku, produtu sen valor. Kuzê ki ta kontese? Kabuverdianu ta kunpra, xinês ta toma-u 5 skudu, 10 skudu, 15 skudu, xinês ta toma-u tudu. Ma na undi ki dinheru ki xinês ta toma? É bo imigranti, é nos imigranti. Abo pa nos família ba kunpra un trus, é la loja xinês. Tudu, tudu algen ten ki uza trus. Pa ba kunpra un pasta denti, el la na loja xinês. Tudu algen ten ki laba boka. Pa kunpra arroz, el la na loja xinês. Tudu algen ten ki kunpra arroz. Pa kunpra kalsa, el la loja xinês. Tudu algen ten ki kunpra kalsa ku short. Pa mudjer uza sutian, el la loja xinês. Tudu mudjer ten ki uza sutian. Pa kunpra kalsinha, é na loja xinês. Tudu, kel-la ki, kel-la ki kuzas básiku ki tudu bu ten ki ba kunpra na loja xinês. Na undi ki kel dinheru ta sai si Kabu Verdi ka ta produzi? En vês di nu manda dinheru pa Xina pa nu kunpra kontentoris ô pa intxi más di 20 barku pa manda Kabu Verdi, pa kel dinheru bai diretamenti Xina, nu ta manda pa Kabu Verdi, pa nos família, nos família ta faze konpra na xinês. Pa bu konstrui kaza, material di konstruson na xinês. Pa bu konstrui, pa bu faze kanalizason, material di kanalizason é xinês. Pa bu faze eletrisidadi i, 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 i material di, di eletrisidadi é xinês. Pa bu faze pintura, tintas, tudu kes kuzas é xinês. Pa bu kunpra pesas di karu, kel-la é xinês. Nhos odja un dimenson. Kes produtus di primeiras nisisidadi, tudu é na loja xinês. Pamodi ki xinês faze kela? Pamodi xinês fla si, Nau, Kabu Verdi tene 2, 1.2 milhon di kabuverdianu, dobru di populason ta trabadja na undi ki ten dóla i euro. Si tudu nos imigranti ta staba na Áfrika, xinês ka ta binha Kabu Verdi. Xinês sta la na Kabu Verdi é pamodi nos dinheru di imigranti ki ta sai di la. I modi ki xinês ta faze? Xinês ta introduzi na se merkadu, el ta toma-nu skudu, El ta poi na mon di rapaz ki ta sta ta troka dinheru na rua, el ta kria kumérsiu ilegal. Abo bu ta bai bu ta troka dóla ô euro pa skudu. Es sa ta roba nos banku, ki é kes troku na rua, kes tudu dinheru. Algen, modi ki algen ta troka dinheru? El é di fóra, el el na undi ki es sai ku dinheru. Xinês ki tene kel merkadu la duminadu. I dipôs más un kuza, xinês tene un negósiu ki es ta fla sin, ami é imigranti, ka? N krê manda, pur izénplu, un kontentor di galinha. N ta fla xinês si, Eli, dja N konsigi un kontentor di galinha, N ta bende-u el. Pa u tra-m el na Kabu Verdi, N ta da-u xis. Xinês ta txiga ta tra-l. Imigranti, anos é un idiota. Anos tudu trabadju, tudu nos suor ki nu ta ganha, tudu kuza ki nu ta faze pa família, sa ba pa Xina. Tudu dinheru ki nu poi na Kabu Verdi, sa sai pa Xina. I modi ki xinês ta tra dinheru di Kabu Verdi? El ta bai, el ta fla sin, Es é prigozu. Nhos obi kuzê ki es ta faze. Pur isu ki nos imigranti anos nu ka sabe nos direitu. Xinês ta fla sin, pa xinês ba kunpra un produtu la Xina, xinês ten ku bai ku dóla. Dja kustuma pegadu xinês ku dos maleta xeiu di dóla na aeroportu. Ka sai na notísia, ta kubridu pamodi guvernu di Xina na Kabu Verdi, enbaixador ta kubri tudu notísia. Nhos ta lenbra di kel-li, ka? Ah, es ta kubri tudu notísia. Anos imigranti, anos é idiota. Anos é di Kabu Verdi, ma anos é idiota. Nós nunka sabe kuzê ki anos é. I xinês ta bai na banku, ta fla banku si, N sa ta meste, pur izénplu, 2 milhon di dóla pa N faze kónpra di X produtu pa N traze Kabu Verdi. Ma el ka meste 2 milhon di dóla. El ta kunpra na banku, óra ki dóla dja dixi, el ta bai el ta faze un negósiu di 2 milhon di dóla, ki é, pur izénplu, 200 mil kontu. El ta bai, el ta da 200 mil kontu pa el sa fai kónpra. El ta traze kónpra na Xina, el ta gasta, pur izénplu, 500 mil dóla. El ka ta gasta nen un milhon di dóla. Kel mil i ki, kel un milhon i 500, un milhon i 500 mil dóla ta fika na bankus di Xina, dinheru ta fika la, es ta traze so kel 500 mil dóla pa Kabu Verdi, ki é monti kontentoris di kuza. Dinheru, anos nu sa ta poi, pamodi óra ki imigranti ta manda dinheru pa Kabu Verdi, imigranti é doidu, imigranti meste más idukason. Abo, imajina, imigranti sa ta manda dinheru pa Kabu Verdi, bu ka sa manda skudu, bu sa manda dóla, bu sa manda euro. Nhos poi kel-li na kabésa. Nhos, no nu ka sabe kel-la. Imigranti sa manda dóla i euro, dinheru internasional di negósiu. Panha un kaxóti di 1000 skudu li na Merku a banku a troka, ti si banku ta troka-u. Banku ta fla-u, pa ke? Abo kili pa kili dinheru di undi? Nes ka sabe dinheru di undi, pamodi ka ten valor. Abo ku un saku di dinheru di Kabu Verdi na Merka, ka ten un banku ki ta troka-u el. Pa ke meste kel dinheru? Pamodi ningen ka sta meste kel dinheru li na stranjeru. É pa manda-l Kabu Verdi. É pa poi na bidon pa manda dinheru Kabu Verdi. Nton, imigranti inda ka sabe. Imigranti ka sa manda skudu, imigranti sa manda dóla Kabu Verdi. E agora N ta torna pega más un kuza li. Kel manifestason ki sa ta kontise na diáspora pela primeira vez é un inisiativa di imigranti, di es grupu di asosiason e voz di imigrantis di Kabu Verdi e tudu nos ki sta à volta del, tudu imigranti, sen skluzon, sen nada, nos tudu imigranti nu ten o mesmu dor. Nos é do mesmu país, nu ten o mesmu sangi, nu tudu imigranti kume katxupa, tudu imigranti bebi leti, tudu imigranti kume keju, tudu imigranti kume pexi, tudu imigranti anda pe na txon, tudu imigranti deta na deta na kondisons difísil, tudu imigranti di 4, 5, 6 fidju, irmon, tudu imigranti dja ksuma munta buru, tudu imigranti ba kamia kabra, tudu imigranti apanha água na fogu, tudu imigranti, anos nu ben do mesmu orijen, o mesmu naturalidadi. Ka ten imigranti más di ki kel otu. Ka ten. Ami ami nase na bersu sabi, ma ami N kamia kabra, munta buru, ami é igual a tudu algen. Na nos, na nos menti, imigranti dja pensa, sa pensa mo nos guvernanti. Ora ki a Kabu Verdi ta pensa kuma el ki ta manda, el ki é donu di mundu. Donu di mundu, bu sa ta robadu manenti na banku, bu sa ta robadu manenti na alfandega, bu sa robadu tudu kuza di bo ku sa manda karu. Imigranti meste labanta di sonu. Es manifestason ki ten na Brockton dia 26 é inpurtanti, imigranti. É ka un manifestason di nos, é un manifestason di nos fidju. Pamodi kes nos fidju ki sta nase na diáspora, kes nos fidju ki sta ta nase na diáspora, é es ki é futuru di Mérka, futuru di Europa. Nhos sabe kuzê ki signifika kel-li? Why are you looking for? Can you turn on light, please? Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Futuru di Mérka sta na nha fidju i na fidju di tudu imigranti ki sta déntu di Mérka. Futuru di Europa sta na fidjus di kabuverdianu i kes otus imigrantis ki sta la. Má nhos inda nhos sta ta pensa na Kabu Verdi. Sim, e, e AVC, AVC, ó José Landim, associação é de cabo-verdiano. É de cabo-verdiano. Li ka tem partido, ka tem nada. É de cabo-verdiano. Ka tem alto, ka tem baixo, ka tem bonito, ka tem, tem, tem escola, ka tem inteligente, ka tem doutor, ka tem enfermeiro, ka tem nada. É de tudo alguém que quer entrar essa associação. Li ka tem partido, ka tem nada. Pamodi nu tem um doença com partido. Nu ten un duénsa di nu pâpia di pulítika. Nu ten, nos é dizinformadu pa nu pâpia di pulítika. Anos, anos nu ka ten direitu di pâpia di nos, di nos direitu. Nu ka ten direitu. Nu ka pode spresa, nu ka pode iduka, nu ka pode lé, nu ka pode nada. Asosiason Voz di Imigranti é di tudu kabuverdianu. Si kre bu sta la Xina, bu kre faze párti, bu ta entra. Mas, si un emigranti, agora N ta dexa es dizafiu li, si un emigranti ba Kabu Verdi, e fazedu falkatrua, e podu na kadia, es asosiason li pode ba luta pa kel imigranti ki sta na kadia pamodi es faze-l injustisa? Hum? Kel é un kiston. Voz di imigranti ten ki ta papia, pamodi voz di imigranti é ka so fla voz di imigranti na kuza nau, é na totalidadi. Si un fidju di un imigranti ba Kabu Verdi violadu, kel asosiason li sta di frenti pa ba infrenta na justisa djuntu ku kel familia? Nu ten ki ta odja tudu es kuza li. Si un imigranti manda karga ki dizaparese na alfandega, voz des di asosiason li ten ki ba difende kes imigranti. É voz di asosia, é voz di imigranti. Ah? Ten ki ten tudu, tudu kuza, ma moku kuza, si anos nu sa ta pusta, si anos nu sa ta pusta na un asosiason. ki é un asosiason ki é vós di imigranti, kel vós di imigranti ten ki é vós di imigranti. El é ka ten relijion, el é ka ten partidu pulítiku, el é ka ten di futebol, el é ka ten manku, el é ka ten prontu, el ka ten difisienti, el ka ten altu, el ka ten baxu, el ka ten gordu, el ka ten magru, el ka ten bunitu, el ka ten feiu, el ka ten. É un asosiason di tudu kabuverdianu. É un asosiason di diáspora, é ka asosiason di Kabu Verdi. É asosiason di diáspora. Voz dos emigrantes ta determina i nan ka konxe statutu des asosiason. N sa ta ben ten enkontru pa N sabe, pa N prende más sobri es asosiason. Ma pa u ki N sa ntende, es asosiason li sa ta faze un pilon di trabadju na diáspora. Ma tanbe nu ten ki ta finka pa nu difende interesi di emigranti. Pamodi imigranti, ami si N entra nes asosiason li komu sósiu, N ta da kel 20 dóla, ki é ka nun dinheru, anual. Ma óra ki N meste-l el ta difende-m? Kel é un kiston. Hã? Pur isu ki N ta fla nhos, N kre ben sabe más des asosiason, mas es asosiason sta abertu pa tudu fidju ki kre faze parti des asosiason pa entra. Nhos ta kalka na link, ó, N ka tene link li si ni. Ku muita pena, N ta speraba ki kenha ki staba pur ditras xa conhese sta, se pode poi link, se es sisti live, el ta poi na produson, ma mi N ka tene li si ni. Nton, kuze ki N ta fla kada un di nhos gentis? Imigranti, dja sta na ora di nu labanta di pizadelu. Dja sta na ora di nu ser, oh, pui, si vi diaspora, bu pode poi kel link, bu pode dividi kel link ku mi, N ta ta papia na ladu, poi link, share. Ka bu pol asi nau, pol share ki gentis ta pode ba entra na link i tanbe pol na kumentariu. Es sa ta ben pol gosi li pa tudu algen entra es aso ah bu ka sa ta obi? Nau nau, poi link, bu ka sa ta obi? Sin, ma bu ta poi so link. Nka gosi li ki N entra, N ka intende kuze ku fla. Torna Só pa splika poi, kuze. pa poi kel link di, di, di asosiason Voz di, di Imigranti, ki é pa algen odja, pa entra, pa ba ta entra más nes pájina, porque é úniku meiu ki nu tene ki pode djuntanu. Bu pode? Ok. E produson foi sa ta poi es link. Gentis, na es manifestason, karega bu fidju, Leba bu fidju ba xinti Kabu Verdi. Karega bu mai. Pela primera vez bu mai na Merka ou na Europa. Ali la li sin i dja el pol en pol li di baxu li mas kuze ki ta kontesi pol na ladu ki é pa djentis odja e ka ten latin txeu di di entra na kel asosiason. Sta dja N entra sta dja N entra na kel asosiason asin. É email mas un kuza asin. Ya sta dja N faze N entra parti na kel sósiu sta N asina kel kuza la. N entra asin N asina-l. Ami é sósiu des kuzas. Só ki di dinheru inda N ka manda, N ka sabe modi, ma di dinheru N ten trata ku prizidenti. Poi la pa djentis odja. Nhos obi di djentis. Tudu emigranti ki sta na Merka, ki ta mora na kapital di Kabu Verdi li na Merka, ki é na Brockton, Brockton é kapital di Kabu Verdi, na Merka, nton, karega bu fidju, karega bu mudjer, karega bu primu, karega bu tiu, karega bu mai, karega bu irmon, karega tudu algen ki bu konxe, konhisidu, nhos ba xinti Voz di imigranti ta papia. Nu ba da un gritu kontra alfandega di Kabu Verdi. La ki sta nos disgrasa. Gentis, ali la li sin li, nhos kalka riba del, nhos ta entra. Nhos kalka riba del, nhos ta entra, nhos asina, nhos entra o masimu posivel. Ami é ka, ali, ami N ka ta fazi parti des asosiason. Ami é un sósiu, dja N asina, N ta spera ki mo ki N ta ben paga nha, mi, mi N ka nun órgan diretivu, N ka nada. N sa ta da nha kredibilidadi a es asosiason. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Nhos entra na es asosiason, purki é muitu bon. Mas es asosiason ten ki difende interesi di emigranti. É ka spera pa statutu, é interesi di emigranti. Si un emigranti ba Kabu Verdi ki se fidju violadu, ô se fidju foi raptadu, ó dinheru dizaparese na alfândega, ó karga ô u ki for, ó bu txon ser bendedu riba di kel ki bo dja bu kunpra, es asosiason li pode da-u grandi kontributu, ma el pode ten un advogadu na Kabu Verdi pa difende bu tezi. Es asosiason li pode, kel-li xa-m da-s un ideia, pamodi mi N ka tene noson di kuzê ki es fla. Es asosiason li pode ser responsável di imigranti na Kabu Verdi. Es ten sedi na Kabu Verdi. Es ten un sedi ki ta reprezenta-s na Kabu Verdi. Es ten advogadu, es ten tudu. Nton, es asosiason li tene grandi oportunidadi i anos nu tene grandi oportunidadi di nu abrasa konpanheru. Imajina, bu ta ba Kabu Verdi bu ta atxa bu txon dja bendedu. Modi N tene nha amigu txoma-m onti, fla-m pamodi e ba Kabu Verdi e atxa se txon bendedu. Es manda-l me notisia ma se txon dja sta bendedu. E sta Kabu Verdi ba briga pa se txon ku Kamara. Ago txon go tudu bendedu go e kunpra dja toma el e bendedu txon e ka sabe. Nton es asosiason li ten un papel muitu inpurtanti, e ten un kustu tanbe i es asosiason li ta prisiza di dinheru purki e ten advogadu, e ten jurista, e ten konsultadoria, e ten se mesmu se sekretaria, e ten se spasu ki es ta paga renda, es ta uza internet, es ta paga lus, es ta paga tilifoni, e ten ki ten tudu kondisons na Kabu Verdi. Nos imigranti go, através des asosiasons li, nu ta pudi luta pa nos interesi. Bu ka ten ki ba kansa kabesa. Bu ta deta na bu kama diskansadu. Si algen la na Kabu Verdi ku asosiason ta txoma-u ta fla si, No, bu txon dja sta djobedu, nu sta ta entra tribunal tal, bu ten ki ben Kabu Verdi dia tal, poi nu tene advogadu tudu priparadu pa bo. É kel-li ki es papel di es asosiason, pa difende imigranti, é ka pa ba faze é Ami N ka ta poi dinheru pa ba faze skóla, pa ba djuda, nau, ki ta faze skóla é Ministériu di Idukason. Ki ta faze kaza é prugramas di pobreza ki ta faze kaza. Mi N ka sa ta ben trabadja kaza di algen ki sen kuza nau. Ami N ta N ta N ta poi dinheru pa ajuda otu imigrantis ki sta ba Kabu Verdi. Pur izénplu, pur izénplu, si e bai ki atxa si eransa di di sel tomadu pa otu gatulu ki kel imigranti meste apoiu pa pa paga advogadu ou pa paga kel kel asosiason li ou di manera pa N ta manda dinheru N ta djuda sin N ta faze kanpanha N ta juda pa imigranti tudu ajuda ki nu debe da é pa imigranti pamodi ora ki bu ajuda imigranti bu sta ajuda bu kabesa. Ora ki imigranti kumesa ta ganha kazu na tribunal, imigranti kumesa ta prutesta, nhos ben pa esi kanal, nhos traze notisia, i, i asosiasons, tudu asosiasons debi uza CVDF, debi uza Hora Certa, debi uza Da Volta, tudu, tudu algen ki ta faze live. Ami N ka sta li ta promove CVDF, ami N sta li ta promove tudu imigranti, tudu kanal, Adilson Time, tudu nos. Mi N ka sta li pa, pa brinkadera, nau. N ka sta li pa buniteza, nen it's not funny me to be here. É ka engrasadu N sta li. É un trabadju voluntáriu, ku amor, ku paixon. Nhos sa ta obi? Nu ten ki difende interesi di imigranti. Imigranti ta Kabu Verdi, ta bai ta atxa se txon bendedu, ta bai ta atxa se kaza eransa tomadu, ta bai ta atxa se karu ta bai sen roda, ta manda ku kuza dentu di karu, karu ta bai tudu, karu dizarmadu. E ta ba alfândega, ta kunpra un karu 200 kontu, e ta paga 1000 kontu pa el tra un karu. Alda Daniel sa presidenti di asenble di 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 asosiason. Imajina, presidenti di asosiason. Xa-m papia fundu. N ka sa ataka-u nau. N sa mostra-u na undi ki Kabu Verdi sta. Presidenti di asosiason kunpra un ka un un mota 4 roda ki é pa ajuda un mudjer ki ta anda mo na txon. Nhos odja dimenson ki Kabu Verdi sta. Un mudjer ki ta anda mo Nha, nhos sabe, djenti, nu ka ten noson di un kabu di un mudjer kabuverdiana ta anda mo na txon pa ba bindi. El ta sta mo na txon, mo ke ta bindi kumida go? Ami kel-li N ka ta ntende. Modi ki un mudjer mo na txon é rabidanti? Mo na txon na Kabu Verdi ta fla mudjer mo na txon. Dja bu sabe kuzê ka? Aí el nau, se andar é mo na txon. Danielson Fontes ta djunta dinheru, ta kunpra-l un mota di 120 i tal kontu, 23 kontu, ta manda Kabu Verdi, ta paga dispaxu, ka, i kel mota ta txiga na alfândega i e ta ba enkontru ku, ku ministru di kumunidadi. Ministru di kumunidadi ta fla-l, sin, su muitu ben, kel-li, kel-la. Kel mota ben dadu pa dispaxanti 200 i tal kontu, kuazi 3 bes presu di kel mota. Ma mota goi pa kel mudjer difisienti, pa kel mota é so difisienti ki pode munta-l. Algen prontu ka meste munta kel mota. Pamodi é, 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 é un mota pa difisienti. Kuzê ki es ta faze? Kel mota ta fika la, ka ta tradu, el ta ba leilon. Si el ba leilon, ken ki ta kunpra kel mota? É un difisienti, talvês. Pamodi kel mota é pa difisienti. Kel-li é pa nhos odja ki nos alfândega ka ten nen perdon pa un mudjer ki ta anda mô na txon. Ki fari go nos go imigranti. Nhos sa ta imajina? 270 kontu ki mota sa ta kusta. Kuazi 2, 3 ves más karu di ki mota. Mota go pa mudjer manka. Pa mudjer manka nau, mudjer é ka manka, é ka ta anda di muleta nau, é ta anda mô na txon. Txê, nhos ka sabe kuzê ki é anda mô na txon. Nhos tenta larga vida, nhos poi mô na txon, nhos da un volta dentu kaza mô na txon, nhos é mô ku ta xinti. Imajina kel mudjer, é ka ba skola, é ka ta ranjadu trabadju, ninhun omi ka ta gosta del, el se omi pode uza-l, el engravida, el pari mininu. É un mudjer ki ka, ki ka ta kóre, é un mudjer ki ka ta ba fésta, é un mudjer ki ka ta kalsa sapatu tokinhu altu, é un mudjer ki ka ta ba. Konpu bunita pamodi sa mô na txon. É un mudjer ki ka ten oportunidadi. É un mudjer ki sufri trauma desdi mininu ti kria. Nes mumentu li ta dadu un grasa di ten un mota pa landa nel. Un mota pa landa nel. Nha jenti, nhos odja dimenson. Ami un dispaxanti ofisial di Kabu Verdi, sin ki Daniel sa papia ku mi, N ta fla, no, mota li ta sai na nha kusta. Ô na nha empresa, mi N ta traze mota. Dispaxanti ofisial más mau. Gentis, nhos odja, nhos odja dimenson. Ami si é mi, ki dispaxanti ofisial, ki kel mota txiga, mo, kel mudjer, e ta toma kel mota, e ta, e ta atxa un saku di arroz, boion di óleo, un bon gran di biku, un xis kilu di galinha, i tudu kuza. Mo, N ta daba el, dja é ka so mota ke ta ba kel noti, N ta da-l un kuza, un prezenti, pa kel mudjer pelu menus ten un alegria, pa ten un pas, pa la deta na kama, pa el deta, pa el fla sin, Ó Deus, obrigadu, ti ki enfin dja bu da-m un kuza na vida. Agó imajina kel mudjer riba kama detadu go, aí el ta kontinua ta anda mô na txon, el sebe ma se mota sta la na, sta la na alfândega pa dispaxanti ofisial. Kabu Verdi ka ta ba pa frenti si. Pur isu ki N ta fla nhos, nu skese di ajuda. A Danielson, últimu algen stan ki bu sa ta ajuda di kel manera la é kel mudjer la. I emigranti, es manifestason na Brockton dia 28, inda ka podu, 20, 26, inda ka podu data, ora izatu, pamodi axu ki é di ser di tardi, banda mei dia ou uma ora. Sta é uma ora ki ki é pontu di enkontru. Tudu algen dentru di Brockton debe pasa es kartas, debe pasa es mensajen, txoma amigus, nhos bai so pa nhos ten sikrê 10 minutu la pa nu grita pa obidu la Kabu Verdi, pa merkanu odja sufrimentu ki ses sidadon li ta sufri, pa tilivizon di stranjeru, pamodi imajina si nu txiga, pur izenplu, ami N ta pensa na numeru txeu, si nu txiga un 2 mil dentu di Brockton, nu faze un disfili na kel lugar, strada ta fika ku sirkulason di menus algen, ka sima nu ta inkontra ku algen na kaminhu, nu ta ta poi algen, no, gentis, nhos ten ki akonpanha-nu, si kre nhos sta faze konpra, nu bai ka nu ta ben, é ti baxu, un 100 metru, 200 metru, ka nu torna ben pa tras, dispos si kre nhos ba faze nhos afazer. El, tilivizon di Merka ta pode da, rádiu di Merka pode da, jornal pode da, nu mostra mundu kenha nos é, nos é ka imigranti. Ah, não, não sei se mas pior que está na Cabo Verde. Ah, não, nunca quer fazer nada. E que que está na França? Associação de Voz de Imigrante que, de Cabo Verde e nós que está na França, nós tem que organizar bem organizado para uma França. Deixa eu falar uma coisa. França é espelho de Europa. Mali organiza. Há tempos uma manifestação de Mali lá na França. Está dado na televisão, está dado na tudo cá. Cabo Verdeano então nunca te serve para nada. Cria associação, então é só para criar associação. Não, aquela associação ali tem que fazer diferença. Nós junta, nós mulher, nós pega, nós marido, para o homem é mais distraído. Nós foca naquela. Nós põe povo na rua, lá na cal de frente de embaixada, no onde que for. Na onde que for. Nós que sabem as posições, nós se lá. Nós bada rosto. A nós é cabo verdiano. E cabo nós luta para não para roubado. Essa manifestação é de boa. Alguém na Cabo Verde que pode manifesta para boa. Esses que têm liberdade. Bu mãe que bu pai nem se é que até pode. Essa manifestação é para, só para nós que está ali na diáspora. Na Cabo Verde que pode. Só pode polícia de ocupou, prende. Propriamente povo que está sei. Por isso que me está a união, gente, me para ali, me acredita que essa manifestação, que é dia 26, não está conta, não está conta com isso tudo e tudo mulheres. Mulher, nós que tá compartilha show de tranca folha. Ah? De MC Prego. Dizer que nós ganhamos com tranca folha que MC Prego, nós está pagando US$ 50, US$ 60. Não está contra esse. Não está contra esse, não, gente. Não está contra nenhum artista. A você vou botar paga, pô, é tranca folha, pô, está na sabura, vou botar sair na rua, pô, vai luta para quem que se roubou. Cabo Verdeano, a mim, já entrou em conclusão. A partir de dia 26, então hoje, não onde não está para. Nós imigrantes, ninguém que também chora, ninguém que se vende ataque. Essa oportunidade que nós. E Asosiason Voz di Imigranti, Danielson Fontes sta más pa frenti, ta parse más txeu, má es é un ekipa di 14, 14 país. E tanbê nos ki sa ta faze live, ami N ka sa pagadu. Manhan, en prinsípiu, N ten un live ku Danielson já li, otus, e manhan, otra manhan, sobri es mesmu. Ami nha asuntu é sô kel-li, ti dia di manifestason. E nhos obi li, imigranti, kel-li é ka Kabu Verdi, kel-li é bo. N kre odja kuzê ku ta faze. Dentu di Brockton, pa ba odja show di Tranka Fulha, show di Zé Spanhol, show di Grace Évora, show di Gil, show di kel otu, show más show di kel otu, más di kel otu, más di kel otu, pa sabura ke disgrasia as vez ki pode saí-nu karu. Bu sa ta odja? Kela inda ta paga 100 dóla, 150 dóla, otu paga ti 900 dóla, otu paga ka sei mantu, monti di dinheru. Ten ken ki viaja di un sidadi pa kel otu ki ben, ki ba paga otel, ki ba faze tudu kuza pa sta na sabura. Ago pa bu luta pa bu ka dadu ku pou pa guvernantis o pa sistema o pa alfandega di Kabu Verdi, bu fika paradu ta toma pou. Pou na menti, é ka na korpu. Nhos xintadu ta spera. N ta kridita ki nhos tudu resebe es mensajen i nhos ki sa ta sisti live, ka nhos toma pou tanbe na menti. Nhos konpartilha live. Live so 70 algen ki da gostu live. Kes otus algen tudu skese. Se era show di tranka fulha tudu sa ta poba like tudu sa da like se era prego mudjer ta badja tudu sa da like ou se era minina ki sa kobaba salamita ki sa kobaba fil G na kuza tudu algen sa daba like imigranti nu ten ki konpo kel kel ki sta li é li ki sta puder di omi Deus danu sabedoria é na menti sta ku nhos. Nhos obi li, Lucínio Monteiro konpartilha, Ani Silva konpartilha, Barbosa da Silva konpartilha, Arabe Finance konpartilha. Tudu nhos ki sa ta odja live, nhos konpartilha. Pamodi se era show di Salamita, tudu kes algen ki ta sisti se show sa ta konpartilhaba. Anos nu sta li ta luta pa Salamita, pa tudu algen, pa Phil G. Nu sta li ta, ta luta pa tudu algen. Mi N ka kontra Salamita, N ka kontra Phil G, N ka kontra nada, nau. Ma so ki N sa ta fla nhos, anos nu sta ta luta pa tudu kabuverdianu. Ti kel inda ki sta dentu di bariga di se mai, ti kel ki sta inda na kodjon di se pai. Anos nu sta ta luta pa, pa un luta pa nu sta konviktu, viradu ku un vizon. Si bu ka tene vizon, bu ka ta odja. Nos nu sta li ta pidi nhos tudu. Es movimentu é di nos. Kantu sta na kanpanha, tudu kes porkaria dentu di sividiadu, nhos diskulpa-m spreson, di, di imigranti ki é fanátikus, sa ta konpartilhaba. Óra ki Ulisses ta papia, tudu ta konpartilha. Ah, óra ki José Maria Neves ta papia, tudu ta konpartilha. Óra ki Carlos Veiga ta papia, tudu ta konpartilha. Agora, di bu vida, agora bu ta konpartilha? Ama bu kabesa. Ama. Ama bu pesoa. Love yourself. Respect yourself. If you, si nu ka respeta i ama nos kabesa, nu ta para pior di ki ba Jujus ki ba krus. Pamo nos krus ka ten regresu. Jujus more, e rususita. Abo bu ta rususita? Ora ki bu tomadu bu dinheru na banku ta rususita? Ora ki bu tomadu bu dinheru na fábrika ta rususita? Nen dinheru di TSV ki bendedu bilheti ka dadu di volta. Bu bilheti, imigranti kunpra bilheti pa ba Kabu Verdi, Covid ben, ti inda si ka dadu bilheti, fladu ka ten dadu bilheti, ka ten dadu dinheru pa tras. Ki fari go? Xa-m papia ku nhos un kuza li. Pensa na diáspora, bu ta konsigi pensa na Kabu Verdi. Si bu pensa na Kabu Verdi, bu ka ta konsigi pensa na diáspora. Kel-li ki N ta fitxa vídiu kel. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Kada un di nhos ki sa ta da like, nhos konpartilha tudu es live li. Purki nos fidju ta dipende di di nos. Di kada ason ki bu faze, si é bon, el ta reproduzi na bu fidju. Se mau, e ta reproduzi tanbe na bu fidju mau. Purtantu, bo ki é pai, bo ki é mai, bo é responsável di bu fidju, di bu rabenta ki sta na stranjeru. Si abo bu sa ta pasa es disgrasia li, ka bu dexa bu fidju en pasa-l pior. Si abo bu sa ta sufri nes mumentu li, ku sistema di Kabu Verdi, ku alfândega di Kabu Verdi, pelu menus bu sakedu pa bu fidju. pa bu netu. Ten piedadi, nu ten piedadi di nova jerason. Mininus ki nen inda ka nase ta sufri, ta ben karega tudu krus ki nu ta dexa-s. Pamodi pa tranka fulha tudu algen ta bai, pa pregu tudu algen ta bai, pa bu fidju go, pa bu netu go, pa bu bisnetu go. Pamodi governantis na Kabu Verdi, ses netu i ses fidju dja ka sta djuntu ku nos. I nos família ki sta na Kabu Verdi sta na mizéria. Bu ta manda dinheru, ma e ka ta konsigi sai di Kabu Verdi nen si e kre nada, nen si panha boti pa sai, e ka ta sai. Vistu ka sa ta dadu, ta kobradu, ta ka ta ka ta dadu dinheru pa tras. Koitadu, ka ten txansi mas na Kabu Verdi. Ken ki sta la, imigrason sta ben fitxa porta. Abo go, bu sa ta fitxa bu fidju porta? Bu sa ta pensa na bu beleza? Bu sa ta pensa na bu na bu kadera, ou na bu korpu, ou na bu sapatilha, ou na bu perna, ou da frekson, ou na konpo kabelu, ou na karu, ou na kasa? Abo sa ta pensa inda na na ba pasa féria la na Kabu Verdi, ku sabura? Nu ten ki luta pa nos fidju. É kel-li ki nos pai tra-nu di Kabu Verdi. Nos pai, ami nha mai ka tra-m pamodi mi N sai kuma N ta trabadja na, na, na TACV, es kóre ku mi, N tinha ki binha stranjeru. I nha mai apoia-m, nha mai pintxa-m pa N ben pamodi N tinha ki binha, N ka pode fika déntu di Kabu Verdi. Ka bu dexa bu fidju karega-u bu krus. Nhos tudu ki sta li na live, ka ser mau pa bu fidju. Bu fidju é ka kulpadu pa bu disgrasia. Ka bu da-l disgrasia di bo doblu di kel ki bu sta sufri. Labanta, dexa di durmi, dexa di prigisa, dexa di maldadi, dexa di iguísmu. Abri odju, dexa Deus opera na nos. Nos fidju é nos rabenta, nos fidju é nos futuru, nos fidju é nos liberdadi. Ora ki nu bedja, nu ta odja valor ki nu da nos fidju, kuzê ki nu da-s. Bia pa nha fidju, nen Kabu Verdi ka bai más. Ta bende se txon ki N ten, ami N ta sta bedju, ô N ta ba móre. El nen Kabu Verdi ka ta kre bai más. É kela ki bu kre? Bo ki sta na Fransa, bo ki sta na Purtugal, bo ki sta na Europa, bo ki sta na Merka. Bu kre pa bu fidju pasa pior di ki bo? Ha? Bu kre pa kela pamodi xinês ki ta fika presidenti di Kabu Verdi ora ki bu netu nase. É europeu ki ta ba toma Kabu Verdi ta ser primeiro-ministru. É, é fidjus di europeu ki ta nase na Kabu Verdi, komu es es nase na Kabu Verdi, es ta ser presidenti ku ministru ku tudu kuza. Kes nos fidjus ki sta na Kabu Verdi, kes famílias di nos na Kabu Verdi ta ser skravu di branku, otu bes ma pa un branku ki nase na Kabu Verdi. E xinês sa ba poi se impériu na Kabu Verdi. Nos governanti ka ten piedadi di povu. Nhos ntrega nhos a Deus. Gentis, muito boa tardi, muito boa noite. Ka nhos kóre tras di show di mundu, nau. Nhos djobe lus. Deus. N ta dizeja nhos tudu muito boa tardi, muito boa noite. Ki Deus ta abensua-nu. Thank you. Thank you.